Gutindia kurende nigo ensemo ichikanisa yabereke gusokya na kuboria abayibori chingake chiga aborokigwa barange guchikoigora chisukuru gochakaritukoria ankyo kwanike ngorigeri bari na kurenda chimbo cyabo eliko batanga kurwasa butumekibwa amariogo yogutindia nabo nigo abarandi kurwasa county ya Kisii babiro gusokya na ukwanera igoro yogo chamo kwa abarai na kwanekia omorembe nabo igoko gikiria ebikore bya basaye kobora achinchira tamanyiri nabo igoko tatoka goikabono Oyengo sabanga abana baito kimugona chisukuru nyasanya ko bagako bakonya natumaitenga mwabere sukase mitinyi ibere kero kende amangana mange mwarorira ko bakande sukuru bono twale birengere birebya ganda igwera abayiba abalimu koromokia egero nyako bakonyorekeria kwira se sukuru nyako bakokonyora amangana yaramaya ngo sabanga abalimu baito nainu abana kibajira se chisukuru kumuranje tokonyara abana semi abana sinkere yerengia nabo ngo bali abalimu bali kira singi ya counseling tiago turubani abana jako barama kolende baraya sinkere yengia bakore counseling ya nyako ko bakonya sinjo nayo no mwalimu omwana rate yubishora bwate baito asumujito Kenya barayi baito bagusi nugo saba kwa nganya sanya bagotokonya ko batoko bamasomo akoyo muya onyako banga no mwaka gwo wonchereria omwaka gwo kugamba magenderero omwaka gwo gukora ibintu bibikororekana ndabanga no mwaka gwo kwena na mangana omwaka gwo koramana omwaka gwo korigania bintu mbire tu arocho omwaka oria mwato mwagenda matanga likaria matanga ale ngamaya mwasalia mwaramana mwatajisegi naye go sabanga nyasaya abakonya barayi baito bono tonchererie omwaka oyo iga 2025 omwaka oyo rumia mwaka gw'omulembo gwaka goteberania nyako batoko konya ensi yetu ya Kenya no gosaba kwane ngana egosaba ngaboni ngantoroche antigota mangana ramange abantu bakubiswa abantu bali gotoka abayibori ngorera bali abana babo babwatirwe mbamanyitia sebali ngosaba nge serikali yetu ya Kenya obantu baitu baterinde tobolendi na beko nyalekana nga abana baige bakugwata singa cyamagoso kero kenda yabakolete gosa yabakolire tonale gosaba nga ekera abana babwatura singa lichi kondiro tari go bakubiswa egera abayibori batwara nande